Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге икенсе һанлы башҡорт гимназия-интернаты был көндө республикабыҙҙың төрлө төбәктәренән йыйылған уҡытыусылар һәм уларҙың ата-әсәләрен ишектәрен киң асып ҡаршы алды. Бында Башҡортостандың халыҡ шағиры, билдәле йәмәғәт эшмәкәре Рәми Ғариповтың тыуыуына 90 йыл тулыуай ҡанлы үткәрелгән саралар сиктәрендә китап уҡыусы ата-әсә, китап уҡыусы бала республика конкурсына йомғаҡ яһалды. Сараны Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығы Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты менән берлектә ойошторҙо. Конкурстың йомғаҡлау этабы Тап Ишембай ерендә үтеүе бик урынлы. Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге икенсе һанлы башҡорт гимназия-интернаты китап уҡыусы ата-әсә, китап уҡыусы бала республика конкурсы ойошторыусыларының береһе. Әйткәндәй, белем биреү сағында 22 йыл рәттән президент һайлауҙары үтә. 9-11 класс уҡыусылары араһынан Ғәлиә Шәрипова быйыл гимназияның президенты итеп һайланды. Гимназия интернатының президенты булараҡ уҡытыусыларым һәм һабаҡташтарым алдында тантаналы ант бирәм. Ойоштороусылар әйтеүенсә, конкурстың маҡсаты изге, ғаиләлә ата-әсә менән бала араһында үҙ-ара аңлашыу, һөйөү тәрбиәләү, балаларҙы китап уҡыуға йәлеп итеү, һәләттәрен үҫтереү, уларҙа изгелек, намыҫ, сабырлыҡ, маҡсатҡа ынтылыш кеүек матур сифаттар тәрбиәләү. Конкурстың талаптарына ярашлы шиғыр уҡыусылар, әҙәбиәттәрҙе уҡыусылар, уҡыусы балалар үҙҙәренең ата-әсәләренә бергә төшөргә тейеш ине. Йәғни беҙ үтеп килгән быуынды бөгөн ҡағыҙға баҫылған китапты уҡыуға йәлеп иткән ваҡытта ғаилә менән бергә уҡырға йәлеп итергә кәрәк дигән фекерҙән, идеянан сығып ҡуйылды ул. Конкурс йылдан-йыл үҙенең географияһын киңәйтә бара. Быйылғы сарала Ишембай, Стәрлетамаҡ ҡалаларынан, Бүздәк, Миәкә, Федоровка райондарынан ҡатнашҡан уҡыусылар араһынан еңеүселәр күпләп сыҡты. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен, Рәми Ғарипов тәржемәләре, тарих шаңдауы, Умырзая йыры, әҙәбиәттә яңы һулыш, баласаҡ китаптары номинацияларында еңеүселәр билдәләнде. Улар маҡтау ҡағыҙҙары һәм махсус приздар менән бүләкләнде. Диана Ғарифуллина Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге Башҡорт гимназия-интернатының 10 класс уҡыусыһы. Конкурста ҡатнашып, ул Рәми Ғарипов тәржемәләре номинацияһында еңеүсе булды. Төрлө китаптар, әҫәрҙәр уҡырға яратҡан Диана әленән-әле белемен камиллаштырырға тырыша. Был бук-трейлер конкурсында мин Рәми Ғарипов тәржемәләре номинацияһында еңеүсе булдым. Үҙемдең уҡытыусыма, Әмирханова Файгөл Симербайныға ҙур рәхмәт тип әйтәм килә. Сөнки ул миңә шул Рәми Ғариповтың ижадына нисек әйтәм, күҙемде асты. Педагогия фәндәре кандидаты, доцент, Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филологияһы факультеты, Башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы етәксеһе Сәлимә Таһирова, Башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһының өлкән уҡытыусыһы Гөлфиә Дәүләтҡолова, шағирә, драматург, журналист Шәйехзада Бабич исемендәге Йәштәр дәүләт премияһы лауреаты Тәнзилә Дәүләтбирҙина ла конкурста ҡатнашыусы уҡыусыларҙы ҡотлап үҙ теләктәрен еткерҙе. Был көндө сәхнә түренән яңғыраған шиғырҙар, әҫәрҙәрҙән алынған өҙөктәр, йыр-моң һәр кемде дәртләндереп, илһамландырып торҙо. Алина Садриддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары.